Ya oke bos ya, jadi ini proses pengantarannya ke JNT ya. Nah ini knalpot full set. Ini mau dikirim ke Barumun, Padang Lawas. Seperti yang kalian lihat di video sebelumnya ini kita langsung kirim. Oke, bosku. Jadi buat teman-teman yang mau order knalpot set RS ini langsung kalian Japri nomornya ya, biar kita proses terus. Oke, ini kita antar dulu. Nah ini kita sekalian ngirim saringan ngorok juga ya. Mana bang saringan ngoroknya? Ini udah lengkap saringan ngoroknya juga dalam ini lainnya. Jadi buat teman-teman yang mau order saringan ngorok, konsep juga bisa, lehernya juga bisa, yang udah buang segel terserah. Langsung kalian order. Nah oke, ini kita antar dulu. Nah oke nih.